Walaɣ tiɣmest s idammen, tɣiz deg wakal tekcem, teffeɣ-d teččur d imallen, tewreɣ tafat-is teɣdem. Yefti uzeggaɣ idisan, s idis ay idis yebḍeḍem, am i yefsi deg iɣessan, tafat treqreq tewqem. Baba iruḥ, iruḥ yimal, yeddec wul-iw yeggukem, ayrad mu yecbeḥ wawal, yemmut iles-is din iɣem, yemmut iles-is din iɣem. Yeẓẓel yenṭel deg wakal, iruḥ zeddig yessusem. Nessirem Illu iḍ azal, lǧennet ad s-yeɛfu yerḥem. Yal amdan i nessawal, s taɛrabt nnekwa-s d isem. Baba iruḥ ur d-yettuɣal, yeǧǧa-d amnaḍ-is d ilem. Baba iruḥ ur d-yettuɣal, yeǧǧa-d amnaḍ-is d ilem. Baba ɣunzan-t imehbal, izrem n diri yusem. Ṣebḥan yilluyen ukan, adlis-ines inuksem. D abrid inug iẓekwan, d abrid inug iẓekwan, mačči d tira n ustilu. Ṛebbi tafat-is tban, baba ɣer ɣur-s ad nagem, baba ɣer ɣur-s ad nagem. D tagi d tameddurt yellan, s wayen n diri, s wayen ilhan, ayen i yelhan yelha, amdan zeddigen iban. Teffeɣ nnefs seg umaḍal, amzun d seksu yerḍem, iruḥ mmi-s i izumal, izder wul-iw deg uxemmem, izder wul-iw deg uxemmem. Ayrad ul-is d amellal, acu ara neqdec ad nexdem? Nnuɣnan rfan yimdukal, abbuh yelluleḍ yirem. Uɣec zedɣeɣ ufal, nerfa yemmut-aɣ yizem, ddexxan innuɣna uɛeggal, yemma ɣer nekkni yid-m. Uɣec izdeɣ-aɣ wufal, nerfa yemmut-aɣ yizem, ddexxan innuɣna uɛeggal, yemma ar nekkni yid-m. Ṣmaṭ lḥal ma kan lḥal, ma telna ssbeɛ Ṛebbi dayem. Ṣmaṭ uliyyam ma nfeɛ lmal, mat lqebṭan qelbi hayem. Nouveau poème. Pensée et prière aux vieux, appelés par le Miséricordieux. Mon père, le meilleur repère, maintenant est très loin des yeux. Aujourd'hui, 20 octobre 2023. Tanemmirt.